Canlyniad cyfarwydd iawn o Goffredoliaeth Osea a phenod 13. Darllen y bennod. Pwy a gredai'r hyn a gwrsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Y dyfodd o'i flaen fel blagurin, fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffrid na'r thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei ddirbygu a'i wrthod gan eraill, y nŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolir, yr oedden fel pen cuddio chwynebau oddi wrtho. Yn ei ddirbygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gweilydd ni a ddygodd. Yn unen ei gyfrif wedi ei glwyfo a'i daro gan ddiw, oedd ar ostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddwllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defed, pob un yn troi i'w ffordd ei hun. A oes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Fe'i gwrthrymwyd a'i ddarosro, ond nid agorau ei enau, arweiniwyd ef fel oen i'r llafan, ac fel y fydd dafod yn ddistaw yn llaw cneifiwr, felly nid agorau ynta ei enau. Cymerwyd ef ymaith, heb ei roi ar brawf na'i farnu, pwy oedd yn mario am ei dynged. Fe torwyd o dir yn rhai byw, a daro am drosedd ym mhobl. Roedd iddo fedd gyda'r hydrogionis a beddrod gyda'r troseddwyr, na wnaethau niwed i neb, na oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddyllu, a gwneud iddo ddioddau. Yn rydd ei fywyd yn aberth dros bechod, fe wyl ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ei wyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helblon ei fywyd, fe wyl o leini, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth. Bydd y was yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe rannau'r ysbail gyda'r cedir, oherwydd iddo dywall ei fywyd i farwolaeth, a chan ei gyfrif gyda'r troseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd ac eirio dros y troseddwyr. Amen. Ac fe ganol eto, ac emyn 584. Byddai arna fil o ofnau mawrion o bob gradd, oll yn gwasgu gyda'i gilydd ar fy ysbryd bron fy lladd. 584. Oh,
ydych chi gyd wedi. Dduw ein tad, y hwnnwyd yn y nefoedd. Diolch i ti am dy drigaredd i ni y bore yma. A bendith, wyt ti'n rhoi i ni y gwahoddiad i ni ddod ata ti a chwrdd â'n gilydd, dy bobl di, dy blant di. I bod ni'n cael dod a gadael y byd y tu ôl i ni a'n trafferthio, hyn sydd yn ein poeni, a hyn sydd yn rhoi ofn a phryder i ni. Dyma ti yn gwahodd i ddod o flaen di, ac fel brodyr a chwiorydd yn Iesu Grist, i benlinio o flaen dy orsedd di, ac yn awr o arglwydd i geisio dod â moliant a pharch a mawr hydu ata ti o Dduw. Diolch i ti dy fod ti'n yn deall ni yn llwyr, yn ein gweld ni. Wyt ti'n gwybod o arglwydd ein bod ni'n dod o'r flaen fel bychaduriad. Ac oherwydd hynny o arglwydd, wyt ti'n gwybod pa mor anodd yw i ni i roi ein hunain i foli un arall. A helpa ni i wneud hynny. Ac yn ôl dy addewid arglwydd rhoi ni dy ysbryd glân. Does na ddim yno ni'n hunain all gyflwyno moliant teilwng o dy flaen di. Dyw e ddim yno ni i foli mewn ysbryd ac mewn gwirionedd ohono ni'n hunain. Rhai di ysbryd ydym ni, ac y mae celwydd mwy na gwirionedd yn perthyn i ni. A dibynnwn arglwydd felly, am dy help di drwy'r ysbryd glân mwyn i ni i droi ac i ddod â moliant i ti. I ni'n dibynnu arna ti am bob peth. Bywyd bendith, iechyd bywyd a'r gallu fel bod ni'n credifoli di. Gwyddiwn am hyn mwyn enw mawr di. Gwyddiwn mwyn gogoniant Iesu Grist. Gwyddiwn ni hefyd o arglwydd, oherwydd dyna'n pleser a'n bendith mwyaf ni. Yw'r ymdeimlad fod ti yn dy ras yn agosau ato ni, ac yn dy gariad di yn enyn cariad ohonom ni'n hunain. Bendithia ni felly ysgweli'n dda. Ac lliw ein gweddiau am bob eglwys a chapel a chwrdd yng Nghymru, lle mae dy bobl di yn hyd. Hwytha hefyd ein brodyr a'r chwiorydd ni, a hwytha hefyd yn ceisio o arglwydd, ceisio cael allan pechod a'r byd a'r diafol, a cheisio agosau ata ti. Bydd gyda nhw ym mhob man, yn enwedig gwyddiwn arglwydd am dy weision di, rhai wyt ti di galw i'r gwaith anodda o fod y rhai sy'n dehongli diw i ddynion, y rhai sydd ar baich ofnadw o'r fod trosglwyddo gair diw i bechaduriaid gwael. Bydd gyda nhw, helpa nhw yn ei gwaith, helpa nhw yn ei gwaith heddiw, yn dithia nhw, ond helpa nhw o ddydd i ddydd ac o flwyddyn i flwyddyn yn ei gwaith rho pob nerth a chryfder, corff a meddwl. Cadw nhw arglwydd rhag holl males a chas y diafol, cadw nhw rhag bob temptasiwn. Cyflwyno nhw i ti o Dduw, dy weision di. Rhai wyt ti di danfon a gair y bywyd.
Yn arbennig fel hyn ni wedi gweddio yn barod o arglwydd, gweddiwn I ti am ein brodyr a'n chwiorydd yn yr Ukraine. Ac felly hefyd ym mhob gwlad lle mae yna erlyd a chasineb yn erbyn dy eglwys di. Pwy ni yw I bod o arglwydd am beth I weddio trostyn nhw, ond dy fod ti yn agosau wrthyn nhw heddiw, yn eu holl chofnau a'i trallod nhw. Bydd gyda nhw cryfhau I ffydd a helpau nhw I deimlo hyd yn oed yn eu hamgylchiadau nhw syndod y ffaith fod Duw yn ef yn eu caru ac yn eu cynnal ac wedi addo ei hun yn ddiw drostynt. Gweddiwn am ein gwlad ni mewn cymaint pechod ar unrhyw wlad. Trigarhaw wrthon ni, maddau o ddiw ein beia fel gwlad, ein troi'n cefnau o ddiwrthau ti, dy anwybyddu di. Paid â delio â ni arglwydd yn ôl yn heiddiant, ond yn ôl y ras a thrigaredd yn Iesu Grist. Bydd gyda pob aelod o'r eglwys yma o'r arglwydd yn enwedig yr rhai sydd yn salwch, yn sbytau, rhai'n all fod yma. Bydd gyda nhw, bendithia nhw, cymaint fendith yn eu sbytau, yn eu cartrefi, ac yr ni'n dymuno derbyn ohono ti yma gyda'n gilydd. Llyw'n gweddiau, trigarhawr ddim, mwyn Iesu Grist ein ceidwad. Amen. Cydganwn eto, emyn 19 sydd yn yr atodiad. Fod y dygoniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd, oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl yngylio nef I gyd, oedd gogoniant mwy rhyfeddol pan ddibrysiaist ti dy hun. John? Allu gan ei 59? O fi'n mynd I. 59 sydd gyda ni weld. 59. Sy'n le gan ei newid. Yng Nghyst ei hun. 59. Yng Nghyst ei hun mae'n ngobaith I efio fy hael fy nerth yng nghân. 59.
Os na chi droes yw'ch yna at y darlleniad, Eseia 53 ac yn arbennig at y chweched adnod o'r adnodau cyfarwydd yn adnod 6. Rydym ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef, ein beau ni i gyd. Dwi'n siŵr bod rhan fwyaf ohonoch chi yn gyfarwydd a'r profiad hyn bod yna rhyw ffrind neu gymydog neu rhywun o'r gwaith yn gofyn eich barn chi am ryw fater, rhyw bwnc llosg. Ac i chi'n ei hateb nhw, ac i chi'n rhoi eich barn ar y mater. Ac yna maen nhw'n troi a dweud, sut allwch chi credu hynny, does neb yn credu bethau fel yma heddi. Ac i chi'n esbonio, wel, dyna be mae'r Beibl yn dysgu. A falle, bod chi'n gallu cofio adnod sy'n dangos hynny, a rhoi'r adnod iddyn nhw. A wedyn, mae yna ryw hanner gwyn yn dod a maen nhw'n dweud y Beibl. A allwch chi brofi unrhyw beth o'r Beibl. Mae'r Beibl wedi cael ei sgwennu gan gymaint o bobl wahanol, dros cymaint o ganrifoedd. Allwch chi ddod o hyd i ryw adnod sy'n dysgu rhywbeth mewn un mewn o'r Beibl, ac ewch chi rhywle arall a chwilio, byddwch chi ar draws adnod arall sy'n dweud yn hollol gwrthwyneb. Chi'n clywed hwnna, ydych chi? Ond i ni y rhai sydd yn darllen y Beibl, ac yn ei ddarllen o ddydd i ddydd, ac o wythnos i wythnos, trwy'r blynyddoedd, i ni'n gwybod yn iawn mae ateb ffôl tu hwnt yw hwnna. Oherwydd i ni dro ar ôl tro wedi darganfod dros ni'n hunain. Mor rhyfeddol o gyson yw'r Beibl. Neu bynnag yr awn ni yn y Beibl, be ni'n cael yw yr un gwirionedd, yr un ddadl, yr un athrawiaeth. I ni'n cael ei mewn ffurf gwahanol, i ni'n cael ei mewn Hen Testament, i ni'n cael ei mewn Testament Newydd, i ni'n cael ei mewn hanes, i ni'n cael ei mewn caneuon a salmau, i ni'n cael ei mewn proffwydoliaethau, yn yr Efengylau, i ni'n cael ei trwy ddysgidiaeth, llythyrau, Paul ac yn y blaen. Ond drwyddi draw i ni'n cael yr un neges cyson clir. A nid mewn unrhyw man yn fwy clir na'r darlleniad i ni cael bore yma. A'r adnod 6 yma yn arbennig. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun. A rhoes yr arglwydd arno ef, ein beau ni i gyd. Mae'r adnod yma 2700 o flynyddoedd yn ôl ysgrifennwyd et. Yna i hoedran fel adnod. Ond dyw e ddim mewn unrhyw ffordd yn aneglur. Does na ddim unrhyw beth amwys ynglyn â'r hyn yma'n ei ddysgu. Ac i ni'n gwybod bod e'n hollol yr un fath ar hyn yr oedd yr Iesu'n yn dysgu 700 o flynyddoedd ar ôl hynny. Yr un neges clir o beth yw efengyl Iesu Grist. Ac yn yr adnod yma, mae'n cael ei gyflwyno mor syml, mi all plentyn i ddeall yn hawdd. Rydyn ni i gyd, nynne, pawb un ohono ni, beth sy'n wir amdano ni bob un i ni di crwydro fel defed. Pob un yn mynd ei ffordd i hun. A rhoes yr arglwydd arno ef, ein beau ni i gyd. A be dwi am wneud bore yma, os ydym ni edrych ar yr efengyl fel mae Eseia ni cyflwyno fe fan hyn, yn y ddwy wirionedd sylfaenol, a mae'n gosod o'n blaen ni. Cyflwr pob un ohono ni, cyflwr y ddynolryw, ar yr un llaw, ac yna ymateb a iachawdwriaeth Duw ar y llaw arall.
hanner cynta'r adnod felly. Mae'r gwirionedd cyntaf yn cael ei cyflwyno i ni fel darlun. Isaiah yn dweud i ni gyd fel defed yn crwydro. Dyw e ddim yn rhoi i ni gwirionedd llythrenol, ond yn cynnig cymhariaeth. Dyn ni ddim yn ddefed. Dyn ni gyd wedi crwydro fel defed. Darlun yma i ni. I ni fod i feddwl am ffarmwr yn arwen hyn a hyn o ddefed, praidd, trwy'r gat i mewn i ryw gornel o'r cae a'i gadael nhw yno. A wedyn, pan fydde fynd yn ôl beth amser wedi hynny, mi fydd y defed yma wedi crwydro dros y cae i gyd. Ac os yw e ddim wedi bod yn ofalus o'i perthi a'i ffensys, fydd hanner nhw i fyny ochrau'r mynydd. Dyna natur defed yn crwydro. A mae Isaiah yn dweud mai dyna tuedd pob un ohono ni i grwydro fel yna. Yn y dechreuad fe greodd Duw ni i fwynhau cymdeithas ag ef ei hun. Mi oedd addan cerdded gyda Duw yn hwyr y diwrnod, gyda ef. Ond ers y cwmp, mae'r pechod yno ni yn ein natur ni, ein balchder ni, ein hunanoldeb ni, yn golygu ein bod ni gyd yn ein gwahanol ffyrdd, ond yn pellhau oddi wrth Dduw. I ni'n cefnu ar ei ddarpariaeth ar ein cyfer ni, mynd yn ffordd yn hunain. Fe fydden ni'n berchen o hyd a chymdeithas o ddydd i ddydd, o funud i funud, a'r Duw a'n creodd ni. Mewn i fuddod rhwyr, mi fydden ni'n derbyn i fendithion ef yn barhaus. Ar ein hysbryd ni, fi fydde ymwybyddiaeth o presenoldeb Duw yn llwyr gyda ni. O eiliad i eiliad. Ond i ni'n mynnu bod ni'n gwybod am ffordd well. Dyna sy'n yno ni, yn y natur. I ni'n llawn hunan hyder a hunan gyfiawnder. I ni'n anwybyddu i ffordd ef. I ni'n credu a bod ni'n gwybod yn well nag ef pa fath y fywyd sydd oedd i ni yn ein dyddiau ni ac yn ein byd secular ni. Ac felly, i ni'n rhoi heibio i air, i arweiniad. Dyn ni ddim yn ei fyddhau i archmynio. I ni bob un yn dilyn ein llwybr ein hunain. A mwy a mwy a mwy i ni'n crwydro i ffwrdd ohono fe, mwyaf i beryg ac i anobaith ac i dywyllwch i ni'n mynd. A rhan o'r natur yno ni, yr hunan addoliad sy'n rhan ohono ni. Dim ond un Duw i ni'n dilyn, sef ni yn hunain. Ac mi dderbynion ni eraill o'n cwmpas, ein pleser a mwynhad ni'n hunain, ond i ni'n plygu clun, dim ond i ni'n hunain. Dyna beth yw pechod. Dyna beth yw canlyniad troi oddi wrth Dduw. Ac i ni'n gweld canlyniad hyn yn y byd sydd ohoni. Pechod bob amser sydd yn rhannu pobl oddi wrth ei gilydd. Pechod sydd yn torri priodasau. Pechod sydd yn torri cyfeillgarwch. Yn rhwygo teuluoedd. Cymaint gwell fydde llywodraeth unrhyw wlad. Penna bai ddim yr un prif weinidog neu arlywydd yn bechadr. I ni'n gweld
gwirionedd hynny pa bynnag wlad edrychwn ni. Neu pa bynnag gwmni neu fusnes, neu pa bynnag sefydliad o unrhyw fath, ysgol, coleg. Mae'n amhosibl osgoi canlyniadau egos pobl, hunan addoliad pobl, uchelgais ac yn y blaen. A mae hyn oll, yr holl ymrannu dynol yma, mae fe'n tarddu o'r toriad cyntaf yna, yn gwreiddiol yna. Addan gwrthod plygu i ddiw nynne, yn gwrthod derbyn bod pob rhan o'n bywydau ni, ein hegni, ein meddyliau, ein serchiadau, ein heneidiau, bod nhw'n llwyr yn iddo ef. Na, meddwn ni. Dwi'n mynd dal yng ngafel i ar hain i gyd. A troi a mynd yn ffordd yn hunan. Mae yna gerdd gan yr bardd George Herbert. Bardd Saesneg, maen nhw'n dweud, ond chi'n gwybod bod e'n Gymro, ieni yn Rhyfaldwyn, yn siarad Cymraeg pan oedd e'n ifanc, ond wedi colli Gymraeg pan oedd y teulu i fyw i'r edrychau. Mae ganddo gerdd ar un pennod syml nature, natur. A dyw'r gerdd ddim am yr adar a'r blodau, a'r mynyddoedd, a'r afonydd. Mae'n sôn am y natur ddynol. Dyna beth yw y nature. Y natur ddynol. Mae'n mynd syth ati. Mae'n dechrau fel hyn. Full of rebellion, I would die, or fight, or travel, or deny that thou hast aught to do with me. A dyna ddisgrifiad sylfaenol ohono ni. Disgrifiad onest. A chi'n sylwi, dyw e ddim yn dechrau gyda pechodau. Dyw e ddim yn mynd ar ôl yn cynfigen ni, yn hunanoldeb ni, casineb, yn chwantau ni. Mae'n mynd at galon pechod, at graidd a hanfod pechod. Hynny yw gwrthryfel. Gwrthryfel. Mae'n gofyn y cwestiwn, beth yn union yw fy natur, a mae'n ateb yn syth, full of rebellion. Dyna beth mae'n gweld pan mae'n edrych yn onest mewn i'w hunan i'w galon. Full of rebellion. Mae'n dweud fyddai'n well gydag e teithio cyn mor belled i ffwrdd oddi wrth diw a sy'n bosib. Mi fyddai fe'n gwadu fod gan diw unrhyw hawl dros y fe. Wir mae'n dweud sef well gyda'i farw na chydnabod bod rhaid iddo i fyddhau a dilyn diw ym mhob ffordd. Full of rebellion, I would die or fight or travel or deny that thou hast aught to do with me. Dwi ddim yn mynd ar ôl i bechodau unigol. A dat hanfod ar hyn ydyw. A mae yna wirionedd fyna. Os oes rhai ohonoch chi ddim eto yn Gristnogion, ond falle trwy effaith ffrindiau sy'n Gristnogion neu cael eich codi mewn deulu Gristnogol, i chi yn ymwybodol o eogrwydd, rhyw elfen o eogrwydd ac anesmwythdar. O ran yr hyn ydych chi o flaen Duw ac yn poeni am hynny ac yn meddwl sut yw'r ffordd i allu cael gwared i ddatrys yr ymdeimlad o eogrwydd o flaen Duw. Pidwch dechrau gyda'ch pechodau. Pidwch dechrau dweud, mi'n benderfynol fi'n mynd i fod yn fwy caredig. Dwi ddim mynd i fod mor gas at yn ffrindiau. Dwi'n mynd i weddio mwy. Dwi'n mynd i geisio fod yn berson gwell. Mi ddallenau mwy o'r Beibl. A rheina'n pethau da, wrth gwrs i bod nhw'n pethau da. Ond newn nhw ddim eich helpu chi o gwbl. Pan eich hangen chi yw bod chi'n cael eich natur wedi ei newid i fod, i'w newid o fod yn wrthryfelgar i fod yn un sydd yn plygu.
full of rebellion. Dyna'n problem ni. Mi'n cofio darllen rhyw dro am y dissident o Rwsia, Alexander Solzhenitsyn, yn cyrraedd y gorllewin yn cael ei alltudio o'i wlad ei hunan ac yn dechrau dysgu beth ydyw i fyw mewn gwlad gwahanol, diwylliant gwahanol, a fe'n trafod rhyw ddydd a un o'r deallusion, a fi'n cofio os mae'n y wlad yma neu'n America oedd e, ac yn dweud wrtho fe, dwi ddim yn deall pam bod cymaint o'ch bath chi yn y gorllewin ddim yn credu yn niw. A ddim deall hynny. A mae'r dyn yma'n troi ato fe ac yn dweud, i chi ddim yn deall, medda fe. Chi ddim yn deall o gwbl. Nid yn unig dwi ddim yn credu yn niw, dwi'n casau diw. A mi oedd gwell syniad gyda'r dyn yna o beth yw'r natur ddynol nag oedd e'n sylweddoli ei hunan. Dyna sy'n wir am hyn. A dyma Isaiah yn dysgu yr hyn a gawn drwy'r Beibl. Dyma'r Iesu, Ioan 3, adnod 19. A dyma'r condemniad i'r goleuni ddod i'r byd, ond i ddynion garu'r tywyllwch yn hytrach na'r goleuni am fod ei gweithredoedd yn ddrwg. Mae yna un ymadrodd bach gyda Paul yn y disgrifio ni i gyd. Beth i ni meddwl Paul? Plant anefuddod. Mae hwnna'n disgrifio ni. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid a phob un yn troi i'w ffordd ei hun. Ac yna wedyn y fath gwahaniaeth rhwng dau hanner adnod. Yr hanner cyntaf yn darlunio hunanoldeb ac anobaith. A'r ail hanner wedyn yn cyflwyno cariad, trigaredd a gobaith tragwyddol yn efengyl diw. Petawn ni'n rhoi teithio diwynyddol i'r ail hanner yma. Mi allwn ni alw e'n dirprwyaeth, cosbol, Crist, dros i bobl. Ond dyma fel mae Isaiah yn ei rhoi e, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Mae'r a yna ar ddechrau'r ail hanner, mae hwnna'n bwysig. Dyma beth ydym ni. Dyma'n cyflwr ni. Dyma'n heiddiant ni. Dyma'n pechod ni. Ond sut mae Duw yn ymateb? A meddwl fe, ond y gystal â'r gwirionedd yma, a rhoes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. Dyma Duw yn gosod ein pechodau ni ar y Grist. A beth cyntaf sy'n rhaid i ni ofyn yw, wel, ai darlen arall yw hwn. Yr hanner cyntaf yn dweud ein bod ni fel defaid. Dwi ddim yn llythrenol wir, mae fel petai ni fel hyn. Yr oedden ail hanner yma'n wir. Beth ddigwyddodd ar y groes? Sut yn union yr enillodd Crist iachawdwriaeth i ni? A ydyw e just fel petai Duw wedi mynd a'n pechodau ni a'i rhoi nhw arno fe? Hynny yw, falle bod hwnna ddim yn llythrenol wir, ond ydy ni'n cael yn achub ac yn rhyddhau o'n pechodau fel petai nhw wedi cael yn codi a rhoi rhywle arall. A'i darlen yw e. Neu a yw hwn yn llythrenol gywir, yn llythrenol wir, bod Duw wedi dal gafel yn ein pechodau, fel unigolion, a'i codi nhw,
a'i trosglwyddo nhw, a'i gosod ar Crist yr aberth. Mae'n wir na allwn ni fyth ddeall beth ddigwyddodd ar y croes. Ac na fyddwn ni byth yn oesoedd tragwyddoldeb byth ddeall beth oedd yn digwydd, beth oedd reality. Yr oriau hynny roedd Crist yn hongian ar y croes. Yn ei dyfnderoedd, Duw yn unig sydd yn gwybod beth oedd yn digwydd pryd hynny. Mae Eseia yn ei ddisgrifio yn syml iawn i ni. Rhoes yr arglwydd arno ef, ein beie ni i gyd. Ond mae yna gyfrifoldeb arno ni eto i chwilio ac i geisio ddod o hyd i bopeth sy'n cael ei datguddio i ni yn y Beibl. Ac os i ni ddim yn deall un adnod yn llwyr, bob amser yr ateb yw i bod ni'n chwilio am mannau eraill yn y Beibl sydd yn dysgu'r un peth oherwydd dim ond cysondeb ag awn, neu bynnag iawn ni chwilio. A felly, os i ni'n troi at adnod arall, cyntaf Pedr, pennod 2, adnod 24. Mae trafod yr union yr un sefyllfa. A beth yw tystiolaeth Pedr? Ef ei hun sef Crist, a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesben, mwyn i ni ddarfod a'n pechodau, a byw i gyfiawnder. A beth sydd gyda ni fan hyn nawr yw nid proffwyd 700 mlynedd cyn geni Crist, ond un o ddisgyblion Crist. Ac yn sgrifennu chydig fynyddoedd ar ôl yr achlysur, chydig fynyddoedd wedi croeshaeliad yr Iesu. Ac yn un i gael mynnu bod ni'n credu yr union yr un gwirionedd. Fe ddygodd ein pechodau, medde Pedr, wel dyna'n union beth ddywedodd Eseia. Rhoes yr arglwydd arno ef ein beie ni i gyd. Ond wedyn mae Pedr yn ychwanegu mwy, mae'n rhoi manylion i ni. Fe ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y groesben. A mae'n gwreiddio'r peth i'r fan a'r lle unigryw lle ddigwyddodd hyn. Mae hwn yn weithred, yn ddigwyddiad a ddigwyddodd mewn un man ar y groesben. Ar un cyfnod arbennig yn hanes y byd. Ac fe ddygodd ein pechodau yn ei gorff. A nid darlun yw hyn, nid rhyw fel petai yw hyn. Ond mae'n ffocysu yn union ble, pryd a sut y ddigwyddodd hyn. Mi oedd yna gorff. Ac fe anwyd y corff yma y Methlehem. Duw o'r nef yn dod a chymryd corff iddo fe'i hunan ac yn byw fel Duw ddyn. Ac ar corff hynny yn byw rhyw 10 mlynedd ar hugain yn Nazareth. A'r corff yna nawr sydd yn gweidi wedi rhwygo ar y groes a fyna. Dyna, medde Pedr. Dyna lle derbyniodd ein pechodau ni. A nid darlun mewn unrhyw ffordd yw hwn, ond reality llwyr o'r hyn ddigwyddodd. A mae'n adio'r chynegu un peth arall, ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesben mwyn i ni ddarfod a'n pechodau.
byw i gyfiawnder. Nawr, ein gweithredoedd ni yn hunain yw ein pechodau ni, ac nid gweithredoedd neb arall. Ni sydd yn casau, ni sydd yn cenfigeni, ni sydd dro ar ôl tro yn gwybod gorchymyn Duw ac yn penderfynu peidio ei wneud e. Ni sydd yn wneud hynny, nid Crist. Ni wybu Crist, beth oedd pechod, medda'r Beibl. Ein gweithredoedd ni, ond popeth arall ynglyn â'n pechodau ni, eu hiogrwydd, eu cywilydd, y sarhad o flaen Duw sy'n wir am ein pechodau ni. Yn llythrenol, cymerodd Duw hyn i gyd oddi arnom ni, a'i codi ohono ni yn rhyddhau ni ohono nhw, a'i mynd â nhw a trosglwyddo a gosod fyna, pob un ohonyn nhw ar gorff annwyl Iesu Grist ein ceidwad a'r brynhawn arbennig tu fas i fyriau Jerusalem. A gyda yn holl heogrwydd ni arno fe, yn sgil hwnna i gyd fe ddaeth cyflog pechod a hawliau y gyfraith yma'n pechod ni yn ei sarhau. Gyda'n pechod aeth ein cosp, a fyna cwmpodd cosp llyd digofaint Duw arno fe, fy niw, paham yn gydewest. Duw yn cyfrif ein pechodau ni yn eiddo i Grist. Dyna eto ddiwinyddol fydde un ffordd o ddisgrifio beth y ddigwyddodd ar Galfaria. Cyfrifiad ein pechod i Grist. A dyma'r ffordd arall mae Eseia yn disgrifio'r un peth. A rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Nawr, beth yw arwyddocâd hwn i gyd i ni? Sut i ni'n cymhwyso hwn i ni'n hunain? Pwy bynnag i ni, os y'n ni'n rhai sydd yn credu neu rhai sydd ddim eto yn credu, yr un ymateb y mae Duw yn disgwyl o bob un ohonyn ni. Os y'n ni'n credu neu beidio, beth y mae Duw yn ein gorchymyn ni wneud yw i gredu ei wirionedd ef. Dyw e ddim wedi rhoi'r un neges pendant, cyson, eglur, di-amwys o un rhan o'r Beibl drwyddi mwyn i ni i'w anwybyddu, a'i wrthod, a'i rhoi heibio. Dyw ei hunan o'r nefoedd yn creawdwr, yn trosglwyddo newyddion da i ni, a be mae yn mynnu ac yn gorchymyn ar bob dyn menyw plentyn yw credu i air ef. Sut allwn ni fod ar fath dwi'n drygioni rhywsut ddim yn cyfleu. Dwi'n methu ddod o hyd i'r geiriau. Y pechod o bod ni'n gwrthod geiriau mwyaf trigarog, mwyaf llawn cariad erioed a gyflwynwyd i ni. Does dim hawl da ni i wrthod efengyl Iesu Grist. Mae'r disgrifiad yma yn hanner cynta'r adnod.
rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid. Mae'n hollol wir am bob un ohonyn ni. Ac i ni'n gwybod hynny. Allwn ni ddim gwadu hynny. I ni'n ymwybodol o hynny. I'r rhai ohonoch chi sydd ddim yn credu Efengyl Iesu Grist. Os nad ych chi'n credu, ac os nad ych chi'n gwybod bod yn wir ohonoch chi bod Duw wedi codi eich pechodau chi a'i gosod nhw yno, ble ma'ch pechodau chi? Pwy sy'n cario nhw nawr? A'r ateb yn amlwg. Mae swm ein heogrwydd, ein hanefuddod, mae'r cyfan i gyd arno ni'n hunain. Ni sy'n gyfrifol amdanyn nhw, mae baich nhw arno ni. Mae'n amhosibl osgoi pendantrwydd yr Iesu. Mae'n dweud mewn un man i ni, Ioan 3 eto. Pwy bynnag sy'n credu yn y mab, y mae bywyd tragwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anifydd i'r mab, ni wel fywyd, ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Yn y byd yma, rydyn ni gyd yn troi yn ffordd yn hunan. Ond eto, yn y byd yma, mae yna gymaint o bethau sydd yn cadw ni rhag mynd yn llwyr ar hyd y llwybrau fydden ni'n dymuno. Mae yna gymaint o bethau yn y ddaear sy'n cyfyngu ein pechod ni, sydd yn cadw ein blysiau a'n chwantau a dymuniadau ni o fewn ffiniau. Pwysau cymdeithas, pwysau cydwybod, pwysau yn cariad ni tuag at teulu. Yr angen i achub wyneb o flaen cymdeithas ac yn y blaen. Gair am hyn yw gras cyffredinol Duw. Gras yn cadw ffiniau a'r pechod yn y byd yma fel bod y byd yma ei hunan ddim yn uffar i ni. Mae'n cyfyngu ni. Ond yn y byd a ddaw i'r anghrediniw, does da ddim cyfyngu ar ein crwydro ni. Fe fyddwn ni'n rhydd yno i droi bob un yn llwyr heb unrhyw gyfyngiadau. Ac fe welwn ni yno pechod wedi tyfu i'w llawn maint fel petai. Mae pob un yn uffern yn unigolyn yn llwyr ar ei ben ei hun. Beth arall all fod? Pob un wedi mynd cymaint i'w ffordd ei hunan, ein hunan addoliad ni. Wedyn, tynnu ni grwydro cymaint fel bod na ddim unrhyw chysylltiad ag unrhyw un arall. Does na ddim teulu yn uffern. Does na ddim cyfeillion na chyfeillgarwch yn uffern. Dim cymdeithas. Dim ond ni yn hunain yn ein unigrwydd llwyr wedi mynd i'r pen draw gyda'n blis dros byw yn unig i'n hunain. A dim ond ni'n hunain sydd yno. A Duw yno, ond yn unig yn ei lyd a'i ddigofaint yn ein herbyn. Mae Paul yn y disgrifio ni hyd yn oed yma, fel un i nawr, ein bywyd yn llawn malais a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn casau ein gilydd. Ac fe welir ac fe brofir yn uffern pechod fel y mae pan mae wedi cael gafel llwyr arno ni. A hynny fel y dwedes i, heb bod ni'n dechrau sôn am yr hyn
na allwn ni ddisgrifio. Beth ydyw i fodoli a llyd a di gofaint Dyw yn barhaol arno ni. I ni bob un wedi troi yn ffyrdd yn hunain. Ond trafod ni eto yma yn y byd yma, mae'r Beibl yn parhau yr alwad arno ni i droi nôl. Tro ar ôl tro, yr un neges fel ni. Trowch yn ôl. Drwchwch ar ffylineb eich sefyllfa. Trowch yn ôl, dychwelwch. I chi a flynyddoedd wedi peidio darllen eich Beibl. Trowch yn ôl. Be mae Dyw yn eich dysgu? I chi wedi rhoi heibio os dechreuwch chi erioed siarad â Dyw. Trowch yn ôl. I wrando beth fydd i ateb e. Peidiwch gwrando ar yr un falle eto nad ych chi'n ei gredu ynddo fe. Peidiwch gwrando ar diafol a'i holl demtasiynau. Peidiwch byth a credu unrhyw syniad i fod e'n bosibl i chi fynd trwy bywyd yn cario eich pechodau chi'ch hunan. Dychwelwch ata fi, medde Dyw, ac fe edrych ar haf wrthych. Mae'n hyd yn oed yn rhoi yn y geiriau i weddio o'i flaen ef. Arglwydd, trig ar ha wrthyf, bechadur. A wneud i godi fy holl bechodau i oddi arna i mi gael gwared ohonyn nhw, ac a wneud i gosod nhw fyna ar dy fawr. Ac wedyn yn ola beth amdano ni sydd yn credu'r efengyl. Ar union yr un cyfrifoldeb sydd arno ni, i ni wedi credu. Ond eto, dyma be rhaid i ni ail ddeall, ail brofi, tro ar ôl tro ar ôl tro, mae'n rhaid i ni gredu fod Dyw wedi codi'n pechodau ni ac wedi gosod nhw i gyd ar Iesu Grist. I ni'n credu e'n iawn yn pennau ni, ond gwan iawn yw ein ffydd yna nhw yn ein calonau ni. A dyletswydd neu'r un fath ar anghredadyn yw i beidio ame ac i beidio drwy dybio y ffaith eithriadol yma. Fod Crist yn ei gorff ar y groesben wedi derbyn y pechodau ni. Mae rhaid i ni gredu pob dydd o funud i funud fod yn pechodau ni yn y gorffennol, a'n pechodau ni yn bresennol, a hyd yn oed pechodau'r dyfodol. Fe gosodwyd nhw ar Iesu Grist. A fe y Dyw ddyn, yr unig un a gallai derbyn y fath gasgliad o bechodau a chyflwyno iawn digonol drosyn nhw i'r tad. Rhoes yr arglwydd arno ef ein beien ni i gyd. Ac am fod hwn yn wir, mae yna 4 peth ddylai fod yn wir am bob un ohono ni sydd yn credu. A mae'n gywilydd arno ni os nad i ni fel hyn. Yr unig rhesymau nad i ni fel hyn yw bod ni ddim yn credu yr hyn i ni'n dweud i ni'n credu. Gyntaf i gyd, fe ddylen ni fod yn ddilynwyr diolchgar. Wrth reswm, ynde, sut allai fod ffordd arall? Dim ond diolch yw fy rhan, medde'r Cristion. Fe ddylen ni fod yn ddilynwyr i fydd. Wrth gwrs y dylai. Ein hanefuddod ni sydd wedi croeshoelio ein ceidwad ni, a mae fe yn troi ato ni
A mae'n dweud wrthyn ni, os cerwch fi, cedwch fy ngorchonion. Yn trydydd wedyn. Yn trydydd, mae'n rhaid i ni fod yn ddilynwyr llawen. Rhaid i ni byth gredu celwydd y diafol pan bod e'n dal ni ar ein mannau gwan ni. Ac am e'n perswadio ni. Mae'n siŵr fyddwch chi'n cwmpo nôl yn y diwedd. Sy'n pechu mor aml nawr. Mae'n siŵr daw amgylchiadau fydd yn golygu mae dim ond oeri, anifuddhau mwy a mwy, cilio, nes bod chi'n gollwng eich ffydd yn llwyr. Dyna beth ddaw, meddwl fe. Wath i chi byd o ceisio pharhau nawr, a chadw rhyw gobeithion a dowch chi i'r nefoedd yn y diwedd, sut all un fel chi para hyd y diwedd. A dyna yw credu i gasineb a'i temtasiwn a gwrthod holl neges diw i ni yn y Beibl. Os na unrhyw sôn yn y Beibl, unrhyw le, am ddiw, yn troi at y Crist croeshoeliedig, yn dal gafel yn ein pechodau ni eto arno ef ac yn ei godi oddi arno ef ac yn ei dod nôl a'i dychwelyd nhw a'i gosod nhw yna nôl arno ni. Chi wedi darllen unrhyw adnod o'r fath yna, dyna fydde anghysondeb yn y Beibl. Petai rhywbeth hwnna yno mewn unrhyw man, ond dos na ddim. Yn hytrach byddaf yn drigarog wrth ei camweddau, ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. Mae'n rhaid i ni frwydro i gredu hynny. A peidio gadael i ni slacio yn credu hynny. Herwydd dyna yw ein llawenydd ni, dyna yw ein unig llawenydd ni yma. Bod mae'n meddeiant i mi yng Nghrist am iddo gymryd ym mhechodau. Dyna llawenydd ni, dyna heddwch ni, dyna'r fath ymwared i ni. I chi'n ymwybodol o hyn, yn degau pryd mae'ch pechodau chi'n drwm arnoch chi, ac yna rhyw emyn, rhyw adnod, rhyw ffrind yn yn atgoffa ni nad yw'n pechodau ni ar yn ysgwyddau ni a'r fath ymwared. Y fath agoniant i ni. Mae fy holl pechodau wedi cymryd oddi wrthyf. Ac yna wedyn yn ola, mi ddylen ni fod yn ddilynwyr Crist sy'n llawn rhyfeddod. Mi ddylen ni fod yn rhyfeddu diwrnod ar ôl diwrnod. I ni ddim yn dda yn hyn. Mae'n athebig am bod ni ddim yn rhoi digon o amser i feddwl am y peth. A di ni, Cristnogion Cymraeg, allan sy'n ar lleia o gyfiawnhad am byd o bod yn llawn rhyfeddod, oherwydd mae'n emynwyr ni wedi gadael cymaint o emynau. Lle maen nhw'n rhyfeddu a rhyfeddu a rhyfeddu. Sut allai'r fath beth fod? Heb yna unrhyw hawl na heiddiant gyda ni am unrhyw beth tebyg, ond eto bod Duw wedi cymryd ein pechodau ni yn llwyr a'i rhoi nhw ar un arall. Dyna'n gogoniant ni, yn rhyfeddod ni, yn bywyd ni fel Cristnogion. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a rhoes yr arglwydd arno ef ein beiau ni i gyd. Amen. A dewch i ni ganu un o'r emynau yna, sôn am
rhyfeddol hyn. Emyn 217. 217. O Iesu mawr, pwy ond tydi a llasau farw dros ymwyn? Am dwy'n o warth I fythol fri, pwy all anghofio hyn? 217. A nawr bydded gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, gyda ni oll oes oesoedd. Amen.